Hæ, Guðni hér frá Hljóðheimum. Ég ætla að fara í stutt og einfalt trikk til þess að færa klippurnar okkar yfir í Session View, úr Arrangement View. Og að hverju að gera það? Jú, það til þess að þegar við förum að spila live, þá þurfum að raða upp klippunum okkar í Session View. Svo notum við sem sagt löndsið okkar hérna, sínlöndsið, til að spila lagið. Áður fyrr, áður en að Ableton Live 9 kom út, þá þurftum við alltaf að fara sem sagt, í hver einstu klippu og færa hana yfir. Sem er svolítið bug. En það sem komi Live 9 var sem sagt fítus sem við getum sem sagt, fært alla klippurnar yfir í Session View. Með einu klikki og sem gerir þetta rosalega einfalt þetta getur verið mjög leðilegt sérstaklega ef við erum með margar klippur, litlar klippur, lítil hljóð og svo framvegis en það sem þetta gerir líka það að ef við erum með mikið automation, sem sagt inn í einhverjum kafla þá færist það líka með yfir í Session View sem mjög þægilegt Sko, við byrjum á því að velja okkur kafla. Nú ætla ég að hlusta á þetta hérna hjá mér. Ok, ég ætla að velja þennan kafla. Þá sem sagt velja, dreig hérna yfir fyrstu klipana hjá mér og íti á Command L. Og þá fáum við hérna upp loopurinn sem þetta hérna, apparat. Og eins og við sjá, þá velur hún allt hérna innan loopersins. Og við ítum hérna á, efst upp á looperinn, og þá erum við búin að velja allt þetta svæði. Og það sem við gerum síðan, förum hérna í Create og förum í Consolidate Time to New Scene. Klikkum á það. Voilà. Þá kom það og það sem gerist við þetta, ef við færum okkur hérna yfir í Session View, ítum á tab, að þá sjáum við að þá erum búin að búa til eina senu hérna með öllum þessum klippum sem við vorum með og þess nákvæmlega þessa lengd sem við vorum með. Ok, ég ætla að fá annan kafla, taka annan kafla og þá ætla ég velja sem sagt þetta svæði. Ít á Command L eða Ctrl L á PC svona og gera það sama fara í Create, Consolidate Time to New Scene ok og taka sem einn kafla í viðbútt sem sagt þennan kafla Þannig hér. Og gera aftur það sama. Ok. Þá sérst komið hérna þrjá mismunandi kafla. Og sjáum hvernig þetta hljómar. Já, við byrjum einu. Við skulum byrja að skýra hérna senunar okkar. Við ætla að hafa þetta hérna, sem stýtum á Command R eða Ctrl R. Og skýrum þetta kafli 1. Hérna. Kafli 2. Og kafli 3. Og litamerkjum þetta og gerum þetta fínt. Svona. Og til þess að litamerkja þá bara hægri smellu á hérna sinna fórum litina ok, þá þetta hérna sem sagt fyrsti kaflin svo færum við okkur yfir í næsta kafla Thank you.
og þriðja kaflan. Svona, eitthvað. Og svona gerum við bara við all lagi okkar, bara veljum þessa kafla sem við ætlum að nota í livesetinu okkar og byggjum það svona upp og bara vera merkið þetta vel þannig að maður rugglist ekki og svona og já, þá eru þið basically komið með livesetið ykkar, svona gróflega en eins og sé, þetta rosalega einföld aðferð til þess að byggja hratt upp livesetið sitt en auðvitað, þú veist Það þarf kannski ef til vill að gera einhverja smá lagfæringar eða eitthvað slíkt. En svo bara vil ég minna ykkur á að, þú veist, að búa til lögin ykkar í Session View. Öll hugmyndavinnan og alltaf gera það í Session View og svo rekka það yfir í Arrangement View. Þannig, þú veist, það verður miklu meira flow á lögunum ykkar og svona meira... einhvern veginn náttúrulega staðan fyrir að vera að teikna inn allt saman og svona en það allan að mín skoðun og margra annara en þetta var semst hvernig að flytja klippur yfir í Session View Halló, Guðni hér hjá Hljóðheimum við viljum aðeins að skoða klippur og hvernig er hægt að færa klippur yfir úr arrangement view yfir í session view og að hverju að gera það jú, það er til þess að byggja upp live set og nú ég hér með lag sem svona á leiðin að vera tilbúið og hérna ég ætla semst að færa kafla úr þessu lagi yfir í session view sem hér til þess að gera það þá þurfum við að byrja að velja einhvern kafla sem við erum sátt með og nú ætla ég að leita einhverjum kafla hérna sem sagt áður fyrr sem sagt áður hann að live 9 kom út þá þurftum við alltaf að fara í velja hérna klippu færa hana hérna yfir í sem sagt session view og þetta gat tekið smá tíma en sem sagt þeir bættu inn í hérna nýjuna núna auðvelda leið til að gera þetta og þá færu við rauninni bara allan kaflan með öllum klippunum í og til þess að gera þetta þá sem sagt við veljum hérna ég ætla aðeins að heyra þetta Ok, ég ætla að taka sem sagt þetta svæði og ég vel sem sagt bara hérna svæðið þar sem ég ætla að taka svo ítti á command eða control L og það sem það gerir þá kemur þessi looper sem hérna og það sem sagt hann ákvarar svæðið sem við ætlum að taka yfir í session view og ef við ítum hérna á efstu upp á looperinn þá sjáum við að hann velur allt þetta svæði og hann tekur sem sagt alla klippurnar inn í looperinnum færið þær yfir í Session View en sérst, nú ég búin að velja þannig kafla og til þess að færið yfir þá fyrir við hérna í Create og Consolidate Time to New Scene klikkum á það ok, þá það komið Þá sjáum við að hún bjó til senu sem hérna og sem við getum sem triggera hérna og þetta voru semst alla klippunir sem voru inn í lúparnum. Nú ætlaði velja annan kafla. Að sjá, hlustum aðeins á það. Ok. Ég held að ég velji bara alveg þennan kafla, hérna, svona, og gera það nákvæmlega sama, fyrir henni Create og Consolidate Time to New Scene.
Ok, þá það komið og svo ætla ég að taka eitt kafla í viðbót og það þessi hér. Svona. Og þá vel ég allt og gera það aftur það sama. Ok, og kannski einn í viðbútt, tökum hérna eitthvað, eitt stöð þann, eitthvað svona, svona. Ok, þá erum við komin þarna með fjóra kafla og ef við ítum nú að tap og förum í Session View, þá sjáum við að þetta komið hérna og nú ætla ég sem sagt að skýra þetta ætla að skýra þetta hérna þá ítum við á Ctrl eða Command R á sinna ætla að kalla þetta hérna kafla 1 næsta fyrir neðan kafla 2 og kafla 3 og ætlum við líta litakóða þetta aðeins svona svona og svona til þess að litakóða þetta þá bara hægri smellu á sinna og þetta sést ein svona lína hérna yfir allar rásirnar kallast sena ok núna ef við hlustum aðeins á það þá ætlum við að spila kafla 1 Svo færum við okkur hérna yfir í kafla 2. Og kafla 3. Kafli 4 Mjög þægileg leið til þess að byggja upp live set sitt og við finna að gæti náttúrulega verið að einhver tíman sem sagt þeir eru búin að setja þetta yfir í Session View að þeir eru kannski að laga eitthvað, breyta einhverju eitthvað svo liðs en það sem mjög gott við þetta til dæmis það að ef þeir eru búin að gera mikið af einhverjum automation pælingum, að þá flytjast þessar automation pælingar sem inn í klippunni með yfir í Session View. Þannig að þú veist, ef þau eru með einhverja volume breytingar, einhverja reverb pælingar, delay pælingar, hvað sem það þá færist það með yfir í hérna Session View. Þannig að þú veist, það eru endalausir möguleikar. En ég vil samt taka það fram og minna ykkur á að hérna sem sagt, að þegar það eru það búa til lögin ykkar þá gera það í Session View til að byrja með og þú veist, gera alltaf hugmyndavinnuna þar vegna þess að þú veist, þá eru lagið þegar þið sem síðan flytið þetta yfir hérna yfir í Arrangement View ítið hérna á rec og spilið klippurnar eins og ég var að gera núna þá verður svona náttúrulega bragur yfir læginu og meira grúf